Заучақауштыл дардуканитай иуд сум абонах кадр сынг жынгширваштыт адаш синады доман такару макайне шыққашт код той вуйтықай. Фаштерчы районы прокуратура балаварта иск тархондон тарахаш тауына фадукани шыққанын. Сумы ражамын сыртфалауыдышты ама бархалтыты айу варш код той. Тархондоны парыштыфты пресс-службаның күтфекушын кодта автомайт сум байгом код той, ама ныр күдім балы автокушы.